Mae 14% o'n sbwriel yn wastraff naturiol o'r ardd. O'i gladdu mewn tomen bydd yn gollwng methyn, nwy tŷ gwydr sy'n deu'r gwaith ar hugen yn gryfach na charbon dioxid. Yn ffodus, mae tua 95% o awdurdodau lleol y deyrnas gyfunol yn casglu gwastraff o'r ardd i'w gompostio. Pan ddaw'r gwastraff i'r safle compostio, byddwn nhw'n tynnu unrhyw beth na allan nhw ei gompostio cyn malu'r gweddill a'i drefnu'n domen hir lle bydd yn pydru. Byddwn nhw'n troi'r compost yn aml i roi ocsigen i'r bodau byw bychan sy'n ei dreulio. Bydd hynny'n cyflymu'r broses. Wrth bydru, bydd tymeredd y gwastraff yn cyrraedd tua 60 gradd centigrade, sy'n lladd unrhyw heintiau, chwyn ac afiechydon planhigion. Ar ôl iddo bydru'n llwyr, fe fydd modd defnyddio'r compost i wella pridd ffermydd neu erddi. Ar y llaw arall, mae modd compostio gwastraff yr ardd gartref drwy ei gymysgu gyda phethau naturiol eraill megis croen llysiau a pecynnau grawnfwyd. Cysyllwch â chyngor eich ardal i gael gwybod a yw'n gwerthu biniau compost yn rhatach. Mae rhagor y wybodaeth am gompostio gwastraff yr ardd ar craff@wastraff.org.uk.